Por la gracia de Dios estamos nuevamente aquí presentes para poder escuchar la palabra del Señor. Realmente la palabra que da alimento a nuestro espíritu para poder crecer, para poder seguir adelante, ¿no? Conforme a la vida espiritual. Solamente los que hemos escuchado la voz de Dios, ¿no? Podemos seguir. Solamente confiados en su sacrificio, mediante el cual hizo en la cruz, dándonos la salvación. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 14. Himno número 14, Vendrá por mí. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenza y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí. Vendrá por mí, por mí. Y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para darme, para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me ama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Es el himno número 14, ¿no? Vendrá por mí. Una alabanza muy hermosa, ¿no? La cual podemos recibir en el corazón. Él pronto vendrá por nosotros y de esa manera también con su sacrificio nos ha dado la vida eterna. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 97. Himno número 97, por gracia es la victoria. Conquista ahora, conquista siempre, mi Dios, mi Rey con poder. Él nos lidera en toda lucha, fieles seguimos con Él. Con valentía avanzando, con la armadura de Dios, gritando el nombre de Cristo, victorioso líderes. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Rey omnisciente, Rey de victoria, conquista con gran poder. Con alabanza vamos marchando los soldados de la cruz. El Señor nuestro Santo Rey, Él es nuestra salvación. Victoria eterna tendremos solo con nuestro Señor. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Del universo creador es Él, venceremos junto a Él. Junto a Cristo vencemos a Satanás y sus. Después de lucha terrible, descanso eterno vendrá. Todo lo que en Él creen, el Señor les guiará. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia, victoria, nada nos puede vencer. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Solo por Jesucristo, solo con Él podemos avanzar y seguir adelante. Solo por su palabra que hemos recibido, ¿no? Su evangelio más que todo. Él murió por nosotros en la cruz, dándonos así la salvación. También así saludamos a los hermanos que nos ven mediante las redes sociales, mediante Facebook, YouTube y diferentes medios, ¿no? Así también pueden ser parte, ¿no?, de la reunión, ¿no?, y también recibir la palabra que Dios nos quiere dar. Pero animarles para que puedan venir a los cultos y ser partícipes y avancemos juntos como hermanos en el evangelio que Dios nos permite. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 101. Himno 101, Necesito a Jesús. Necesito tan solo a Jesús, un amigo preciado para mí. En el mundo nadie lo iguala, cargó todas mis aflicciones, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es mi guía en todo camino. Y delante de mis enemigos, lucha por mí en la batalla, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es la verdad ante el pecado. Por el vivo, no hay gracia mayor, con su poder la salvación dio Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Solo necesitamos de Jesucristo, ¿no? Para alcanzar la vida eterna, recibiendo su amor, su paciencia, su paz. Él nos da todo, solamente debemos creer en Él para avanzar y seguir adelante. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 106. Himno 106, Mi Dios y yo. Mi Dios y yo andamos libremente como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada en el mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Solo por Jesucristo hemos encontrado la paz y el amor, y confiados en Él podemos avanzar. Realmente Él, con su sacrificio en la cruz, nos hizo justos, santos y perfectos. De esto debemos llevarnos en el corazón para avanzar conforme a su palabra, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 114. Himno 114, No hay amigo como Cristo. No hay amigo como Cristo, en el mundo no lo hay. Me rescató de la muerte y conmigo Él está. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Oh, qué Salvador es Cristo, Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno En el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Buenas noches, hermanos. Vamos a orar. Dios Padre, te damos gracias hoy. Cada día y cada momento usted nos da la vida y también ánimo y gozo, Señor. Señor, bendice a cada hermano, hermana. También deseamos que usted pueda salvar muchas almas en Bolivia, Señor. Ahora también hay como seminario bíblico en diferentes departamentos, Señor. Señor, guía, Señor, a cada alma a la iglesia, Señor. Realmente usted ha levantado la iglesia en Bolivia, donde nosotros también podamos participar, escuchar la palabra de usted y también recibir su corazón, Señor. Muchas gracias por habernos dado el tiempo y también el día para adorar y glorificar tu nombre, Señor. Gracias, Dios, en esta hora, Señor. Estamos reunidos delante de usted para poder recibir la palabra y también para unirnos con su corazón, Señor. Gracias te damos, Señor, por habernos salvado y también creemos de que tú nos utilizarás como su instrumento para poder anunciar este evangelio, Señor. Muchas gracias. Así oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, hermanos. Esta hora es hora de testimonio, ¿no? El tiempo de testimonio. Entonces, entre ustedes, los que desean testificar, pueden pasar libremente. Si quien quiere testificar. Como esta semana, ¿no? Poco estuve pensando sobre la vida de Jacob y Esaú. Mientras que Jacob escuchaba la voz de su madre, recibía bendición de Dios. Pero mientras Esaú solo se esforzaba para poder recibir la bendición. Entonces solo pensaba, claro, Dios levantó la iglesia donde nosotros podemos recibir la bendición de Dios. Así pensaba. Pero mientras que Esaú tanto se esfuerza, también quiere recibir la bendición, pero no podía recibir la bendición. Así estuve pensando, ¿no? Por eso hoy también, ¿no? Casi cada uno de ustedes, si pasen adelante, ¿quién quiere testificar? Nuestro corazón es muy importante, ¿no? Para recibir la voluntad de Dios, eso pienso. Sí, pasa. Gracias. Buenas noches, hermanos. Voy a leer un versículo. Hebreos. San Juan capítulo 2, mejor. San Juan capítulo 2. Versículo 1 y 4, hasta el 4 voy a leer. Al tercer día se hicieron unas bodas en Caná de Galilea, y estaba allí la madre de Jesús, y fueron también invitados a las bodas Jesús y sus discípulos. Y faltando el vino, la madre de Jesús le dijo: No tienen vino. Jesús le dijo: ¿Qué tienes conmigo, mujer? Aún no ha venido mi hora. Entonces, esta mañana pastor compartía esta palabra en la hora piadosa, ¿verdad? Y Aquí hay una situación, decía, ¿no? El pastor, una falta. Entonces, donde María dice, ¿no? Hay este problema, ¿cómo hacemos? Pero Jesús le dijo, reprendió a ella, ¿no? No es mi hora. Entonces, aún Jesús le dijo así, ¿qué dice todo el contenido? Decía el pastor. ¿Trabajó o no trabajó Dios, Jesucristo? Trabajó, ¿cierto? Entonces, de la misma manera, también en mi vida, ¿no? También se presentan situaciones o alguna dificultad o alguna falta, pero de hecho que Dios sí o sí trabaja, ¿no? En mi vida también. Estos días yo transcribía la prédica de Pastor Shin, entonces de la segunda sección, el segundo tema de la segunda hora, ¿no? Clase A, clase B había en tabernáculo. Entonces yo escribiendo eso, entonces repetidas veces yo escuchaba la palabra para corregir, me salieron 12 hojas, 12 páginas. Entonces, al culminar, me sentía muy feliz porque, no tanto por el hecho de haberlo hecho, sino que, ¿qué es el corazón de Samoni? Que yo pueda escuchar la palabra una y otra vez. ¿Verdad? También cuando hay eventos, yo casi no escucho la palabra porque mi mente está en esto, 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 así, ay, ya me tengo que ir, ya es hora, porque yo me salía casi a la mitad de la prédica, ¿no? Aún escuchaba por virtual, no se me quedaba, pues, ¿no? Entonces, por radio y todo. Entonces yo buscaba, ¿no? Si había audio, en MP3 puedo, en MP3 puedo, porque yo no tengo acceso a internet en mi celu. Entonces yo pedía, ¿no? Entonces no hubo ese material. Entonces por eso Samoni dijo, entonces subieron. Yo pedí misericordia, ¿no? Al hermano encargado, permítame para escuchar YouTube, para escuchar estas las prédicas. Entonces la Samoni mandó que transcribamos entre las ministras. Entonces yo también me anoté, ¿no? Entonces para hacer, ¿no? No es la primera vez que hacemos eso. Entonces mientras ahí, pastor hablaba, ¿no? Sobre el tabernáculo, el altar del holocausto, ¿no? Que sí o sí Jesucristo es la puerta, la entrada al reino de Dios, ¿no? Y cómo nosotros somos justificados únicamente por la sangre de Jesús. Ahí decía él, los grandes cristianos también tienen mismo testimonio. Hermano, alguna vez, ¿no? Conversando con algunos, dice, hermano, ¿usted cuándo se encontró con Jesús? ¿Cuándo se encontró? Muchos no saben qué responder, me decía, ¿no? Entonces, si yo también pensaba en mi corazón, ¿cuántas veces yo me encuentro con Jesús? ¿Cuántas veces? ¿Cuándo yo me encuentro con Dios? Entre nosotros aquí viviendo, compartiendo, yo recuerdo mucho, ¿no? Desde que recibí la salvación, eso no me hacía rumiar la palabra de Dios mi vida. Y me siento muy orgullosa y feliz porque desde que llegué a la misión encontré el refugio, la familia, todo, ¿no? Yo le decía hoy día a una hermana, antes cuando vivía en el mundo, yo no me dejaba humillar con nadie, ¿no? Porque me trataban un poquito mal, yo me voy de este trabajo, porque yo no estoy aquí gratis, no me están pagando gratis, yo estoy trabajando honradamente, valientemente, yo estoy trabajando. Así yo tenía mi ciencia, mi concepto, ¿no? Me voy, decía, yo me iba. Pero en la iglesia no es lo mismo, ¿no? Totalmente contrario. Aunque me exhortaban, aunque me intervenían, cuando era joven yo no entendía, pues, ¿no? Nada. Pero el Señor, ¿cómo me guardaba mi corazón, no? Yo no podía decir lo mismo. Yo no podía decir, me voy, así no. Entonces, callada esperaba, aguantaba, a veces ni entendía. Entonces yo recordaba, ¿no? Cada situación, una palabra, otra palabra. Entonces la vida de creencia no se trata de entender, ¿no? Sino de creer la palabra. Entonces eso es lo que la palabra de Dios me mostraba mientras transcribía, mientras compartía aquí con mis compañeras. Entonces eso es lo que me da esperanza, ¿no? En mi vida también y alegría. Por eso aquí esta mañana decía el pastor, aunque hubo esa dificultad, aunque Jesús le dijo a María, ¿qué tienes conmigo? Aún no ha llegado mi hora. ¿Él trabajó o no trabajó? Vemos que sí, dijo, ¿no? Entonces es cierto, ¿no? Siempre Dios va a trabajar en nuestra vida, siempre Dios está con nosotros. Eso es lo más importante, ¿no? Entonces el pastor decía, si la felicidad está en tu corazón, no hay problema, ¿no? Entonces yo tenía mucho agradecimiento, ¿no? Yo también tengo testimonio de encuentro con Cristo, ¿no? Entonces, así como Martín Lutero, John Wesley y otros se encontraron con Jesús. Eso, ¿no? Compartía el pastor, replicaba, ¿no? Que la puerta a la entrada del reino de Dios es Jesucristo. Jesucristo así. De ninguna manera por confesarse ustedes van a entrar al reino de Dios, ¿no? El arrepentimiento es el proceso de la fe. Ay, sí, Señor, yo decía, gracias, porque eso es cierto. Me convence la palabra en mi corazón y me da paz y tranquilidad, ¿no? Entonces eso es lo que experimentaba estos días, hermanas. Quería compartir y agradecer a Dios también, ¿no? A Samoni que nos empuja a nosotros, porque yo soy floja, pues, ¿no? No quiero hacer nada, pero por el empuje del siervo, la guía, nosotros también podemos recibir ese corazón, ¿no? Yo creo que ese es el propósito de ellos también, que nos encontremos con Jesucristo y vivamos con Él, ¿no? Eso. Gracias. Sí, muchas gracias, hermana. Si alguien más quiere testificar. También domingo pasado, ¿no? Al principio, después de preparar las sillas, se terminó, más o menos hasta 300 sillas estábamos preparando, ¿no? Pero al principio poco, parece que, en un momento yo dije, parece que no van a llegar, no se va a llenar este lugar, así pensé. Pero pasando ya, se llenó todo el lugar, ¿no? Entonces solo pensé, Dios respalda a la iglesia y también respalda a su siervo, así llegué a pensar, ¿no? También después de volver esta semana estuve pensando, yo le dije a mi esposa, por más que Lot compartió sobre la vida de Lot, Lot no predicaba el evangelio, solo vivía para sí mismo, ¿no? Entonces yo dije, tú y yo, nosotros no predicamos el evangelio, tampoco vivimos como, creo que como Lot vivimos nosotros. Por eso, no sé, Dios, ¿no? Dios, el día lunes también salí así. ¿Qué voy a hacer? Como estuve leyendo el libro, porque temprano había llegado a una tienda, después estuve leyendo el libro, o sea, Biblia, ¿no? Después ya, creo que después de media hora por ahí, o una hora por ahí, bajé, después bajé, estaba una señora, estaba. Y entonces me saludó, entonces yo le dije, ¿qué está esperando? Estoy esperando al banco, me dijo, ¿no? Ah, porque trabaja ahí, dice, ¿no? Entonces ahí directo, como estaba leyendo, no pensaba otra cosa, solo quería hablar, ¿no? Sobre la Biblia, parece. Entonces yo le dije, ella directo me dijo, no hay justo ni a uno, me dijo, ¿no? Ya, está bien, le digo, ya, hablamos otro día, chao. Así me vienen, así. Pero no sé, ¿quién quiere compartir ahora su testimonio? Puede pasar adelante. Sí. ¿Quién desea testificar? Hay tiempo, ¿no? No mucho, pero hay tiempo. ¿Quién se anima? Nuestra vida es, pienso que nosotros debemos vivir con un propósito, así yo pienso que sí, ¿no? También culto, también es muy importante para poder adorar y glorificar su nombre, ¿no? Así. Sí, no hay otro, ¿no? Entonces vamos a continuar con el programa. Después de esto se va a presentar el grupo Nueva Alegría, ¿sí? El grupo Nueva Alegría, van a cantar dos himnos. Número 405, volveremos a encontrarnos. El otro número, 91, es todo para mí. Sí, estos dos himnos van a cantar. Sí, vamos a recibir al coro Nueva Alegría con un aplauso. Sí, gracias. Volveremos a encontrarnos en el radiante cielo. No tendré más sed después de agua de vida beber. Con voz alta cantaré el río de agua viva. Cuando el coro de los santos alabe, yo cantaré al Señor lleno de gloria, gracias daré sin cesar. Mi espíritu se alegra, alabando al Señor. Volveremos a encontrarnos con el que se adelantó, y me llenaré de gozo en la gloria del Señor, el lugar donde los santos alaban al Salvador. Allí no hay más dolores, morada eterna es. Al Señor lleno de gloria, gracias daré sin cesar. Mi espíritu se alegra, alabando al Señor. Volveremos a encontrarnos con todos los amigos por la puerta hecha de perlas, entra a la casa de Dios. Gracia fluye de las aguas del río de agua viva. Todo aquel que tenga sed podrá venir a beber al Señor lleno de gloria, gracias daré sin cesar. Mi espíritu se alegra, alabando al Señor. Es todo para mí, Es mi Señor, es todo para mí. es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, Es mi Señor, es mi felicidad. es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es mi felicidad, es mi vida por él. Es mi Señor. Tengo vida por él. Es mi Señor. Mi vida fracasó y él me rescató. Tengo vida por él. Es mi Señor. Es todo para mí. Es mi Señor. Es todo para mí. Es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Sí, muchas gracias. Sí, hermanos, ahora ha llegado la hora para escuchar la palabra de Dios. Sí, sí, muchas gracias. Sí. Buenas noches, hermanas, hermanos. Sí, buenas noches. Hoy es culto de oración, servicio de oración. Entonces, primero vamos a ver, vamos a ver primero, vamos a leer la Biblia, hermanos. Esta noche vamos a buscar segundo de Samuel, capítulo 21. 21, desde el versículo 15 voy a leer, desde 15 hasta 22. Tukuyutarinkichis iskayka Samuel libruta iskay chunka ujniyuq t'aqamanta chunka kinsayuq chijllanimanta pacha ñawirisaq. Kuna ñawirisaq. Filisteos watejmanta Israelpaj contranpi uqharikorqanku. Chaypacha Davidqa kamachisnin ima paykunawan maqanakuq lluqsirqanku chay tinkupitaq David sinch'ita sayk'urparerqa. Jinapi uj jatunkaray runataq Isbi Benob sutiyuq Davidta wañuchinanpaq qayllaykorqa. Chay runa t'uqsina lanzanqa 15 kilos khuskanniyuqmanta astawanraq pesarqa. Chumpinpitaq uj mosuq espada kasharqa. Sarviaj churin Abisaitari Davidta yanapaq rispa chay filisteota wañurparicherqa. Chaypacha Davidpaj soldadosnenqa mañarqanku amaña paykunawan khuska wañuchinaku maqanakuman lluqsinanta. Jinamanta Israelpaj k'anchaynin ama wañuchisqa kananpaq. Chaymanta Gob llaqtapi filisteoswan uj wañuchinaku maqanaku kallarqataq. Chay kutipiqa Sibecai Usatitaqa Sap sutiyuq runata wañurparicherqa. Chayqa jatunkaray runaspaq mirayninkumanta karqa. Waj maqanaku filisteoswan Gob llaqtapi kallarqataq. Chaypachataq Belenmanta Jairpaj churin Elananqa Gadmanta Goliatta wañucherqa. Chay Goliatpaj t'uqsina lanzanqa manchay hatun karqa. Puntantaq awamayt'una k'aspi chhikanpuni karqa. Gadpipis uj wañuchinaku maqanaku kallarqataq. Chaypi kallarqataq uj jatunkaray runa 24 dedosniyuq suqtakama sapa chakinpi hinallataq suqtakama sapa makinpi. Chay runapis jatunkaray runaspaq ayllullanmantataq karqa. Payqa israelitaspaq contrankuta sayaykuqtin Davidpaq wawqin Simeatpaq churin Jonatanqa payta wañucherqa. Chay tawa jatunkaray runasqa Gad hallp'amanta Refaj mirayninmanta karqanku. Chaykunataq Davidwan yanapaqkunawan wañuracherqanku. Kaykama ñawirisun. Bibliata ñawirispa ñuqanchis Davidman kay parlawanchis Dios aqllasqa Davidta. Davidqa waynuku karqa huch'uymantapacha payqa payta Dios aqllasqa rey kananpaq Israelpi. Dios munarqa ruwayta imatachus paywan David niqta payqa Israelta sayarichiy munarqa Israelpi sayarichiy munarqa Diospaq templonta. Chay templo ukhupi tukuy llaqtakuna Israelmanta huchachakuqkuna chaypi huchasninkuta pampachanankupaq karqa. Manachus hucha kanman kaymanta huchata pampachasunmari. Diosqa mana David niqta Diosqa nirqa Davidpis ujlla payqa mana reychu nacikurqa payqa wawqisninpis kaypi wawqipis qhawankuchu kanpis salvación hap'itawan Dios aqllawan Dios salvacionta quwan nispa pero kay creencia kawsayta apaspa mana qhawaspinankuchu Diospaq yanapasqanta chantapis ch'ampas llakiykunas lluqsin chanta chayrayku t'ukurinku ñuqa salvo kani iglesiamanta hamuni iglesiaman serviciani iglesiapi evangeliota pero ujinata t'ukuyni ñuqanchispa t'ukuyninchisman hina Davidpis kikillantataq niraq rey kasaspa chaypacha Saúl rey karqa Israelmanta rey karqa Saúl. Saultaq qhatiykacharqa Davidta, Davidta wañuchiy munarqa. David manchachikuspa ayqispa wak suyusman ima chayarqa. Payqa t'ukurqa Israellapipunichu kashani nispa. Saúl chay rey Israelmantaqa ñuqawan tinkunqa chay wañuchiwanqa nispa. Pero tukukuyninpi Diosqa sayarichin payqa Israel rey Israelpi karqa. Chay rey David ujllata ruwasqa chay chayrayku paykuna samaq kanku Israelpi. Paykuna qhawayataq kanku David paykunata apaykachasan nispa. Sapa kuti ch'ampapa kasaspa enemigosnin paykunata qhatikachanku David nispa astawan qayllayku Diospaqman ratuman ratu consultarispa tukuy kawsayninpi Davidmanta Saúl rey Saúl imatachus qhatikachaq Davidta hina mana payqa samay atiqchu maymanchus ayqiq chayman chayaq. Kay niqta Davidqa atirqa yachaqayta Diosta mask'anan karqa Diosman qayllaykunan karqa sapa kuti consultaspa rey kasaspa Israelpi Davidqa payqa hich'aq Diospaq sunqunta payqa qhatiykachaq. Pero Davidpaq kawsaynin uj kuti urmarqa. Tukuy soldadosta guerraman kachaspa Davidqa palaciopi qhipakurqa. Palaciopi qhipakuspa askha tiempo tiyan libre paypi chaypi payqa huchachakurqa Uriaspaq warmiwan Betsabewan chay huchanta pakananpaq manchay hatun huchachakusqa payqa chay warmi qusanta wañuchirqa. Chayrayku uj kuti kawsayninpi hina urmarqa. Chay hucha hinata urman hatunmanta. Pero siervon niqta kachaspa sayarichispa qhawachispa saqra ruwasqasninta imaynatachus David ruwasqa David saqra ruwasqasninta pakay munarqa payqa sumaq pakaq. Rey kasaspa imaynata pay hina saqra ruwarqa mayachanchikchu Dios kachamun siervon niqta payta k'aminanpaq payta k'amir paytawan Diospis gracianta qullarqataq. Señor Jesucristo niqta fe niqta tukuy pata huchasta pichan saqra ruwasqasninta ima. Salmos libruta ñawirispa chaypi testimonio Davidmanta lluqsin. Chaypi uj kuti kawsayninpi chaypi urmarqa. Kunan ch'isi ñawirinchis iskay kaq Samuel libruta 21 t'aqayninpi. Huchapi urmaspa munayninpi urmaspa payqa manaña astawan qhipakunchu. Chay lluqsillaqpuni guerraman. Kunan ch'isi chayta ñawirisanchis. Payqa cuenta qokuq. Pay maypi kasarqa? Pay urmasaspa nisunmanchu? Ah, payqa urmasqa kasarqa, aychanpi urmasqa kasarqa, hina nisunman. Aychapi payqa aychawan ñut'usqa wañuyta munasharqa, chayta pay qhaway munarqa. Mana ñuqa atinichu munayniyta atipayta rey kani kanpis, pero Israelpi kawsaynipi chay chhika kutita Dios yanapawan, chantapis qhawachiwan obranta. Payqa mana controlay aterqachu chayta, pay qhaway aterqa, chay urmasqanmantapacha chay huchasninchisqa David qhaway atej, maña qhawanichu nispa, mana pay atipay aterqachu chay. Sapa kuti kay t'antanejta maqanakuq kani llaqtakunawan manchayta thaskikachaj kani. Kunan ch'isipis qhawarisuman guerraman lluqsispa hatun karay enemigon tiyan, chayrayku payqa manchay sapa kuti chay enemigosnin Davidwan maqanakuq rispa enemigo Davidqa mana kaypi David wañurqachu, kaypi kunan qhawarisun. 15 chijllayninta qhawarisun. Filisteos watejmanta Israelpa contranpi uqharikurqanku, chaypacha Davidqa kamachisnin ima paykunawan maqanakuq lluqsirqanku, chay tinkupitaj David sinch'ita sayk'uyparacherqa. David kaypi yachaspa, palaciopi kasaspa, aychaypi munaspa, mana atinichu t'ukuriyta aychaywan apachakuspa, kawsayniykipi astawan allin kasan p'achallikunayki. Chaymanta lluqsispa kunan ch'isi kaypi ñawirispa sayk'unchis. Paykunapis chay chhika tiempota lluqsisqa sayk'un. Chantapis chaypi enemigosnin yaykumuytawan astawan kallpayuq Davidmanta hina kasanku. Hatun karay chaypi qhawakun. 16 chijllaynin qhawarillasuntaq. Hinapi uj hatun karay runasta Isbi Zenob sutiyuq Davidta wañuchinanpaq qayllaykurqa. Chay runa t'uqsina lanzaqa 15 kilos khuskayniyuqmanta astawanraq pesarqa, churinpitaq uj mosoq pesar espada kasharqa. Rey llaqtanpi wañuspa payqa manaña ima ruway atinchu, pero chay rey guerrapi kasaspa kunan maqanakusanku nispa, chantapis astawan llasa q'ipinay askha tiempota hina tiyani. Chay David wañunchu manachu qankuna kay Bibliata ñawirispa yachankichis chayta? Ah, wañunan karqa. Pi wañunan karqa? David wañunan karqa. Chay gigantes David qhawakun, qhawakun David sayk'usqaña kuraj kasqanta. Kaypi ñawirispa pitaq wañun? 17 kaypi ñawirisun. Sarviaj churin Abisaitajri Davidta yanapananpaq rispa chay filisteota wañurparicherqa. Chaypacha Davidpa soldadosnin mañarqanku amaña paykunawan khuska wañuchinaku maqanakuman lluqsinanta. Hinamanta Israelpaq k'anchaynin mana wañuchisqa kashan. Kay evangeliowan predicaspa, sirvispa, chanta ñawpaykuspa tukuy ima qhawakun. Kay kay ladomanpis iskay kutita ñuqa t'ukurini kay kay kawsaykallaman kawsasaq kawsayniyta chay evento tukukutin chay Coreamanta iskay pusayta munawanku ma allintachu ruwani. Mana uj kutillatachu askha kutita uj kutipis uyarispa kay campamento mundialta astawan hatun tukuy eventosmanta kay Bolivia suyunchispi iskay kuti ruwanchis. Boliviapi iskay kuti campamento kanqa wak suyuspi Perú astawan paykuna sayk'urinku iskay kuti ruwaspa askha llakiykuna chayamun. Coordinadores wakichikuna yachanku tukuy imata wakichina tiyan. Chantapis ñuqapis Diospaq siervon chayamunqa nispa. Kay eventota yachaspa askha runas chayamunqanku kay evangeliota uyarinqanku pero chay preparacionta wakichispa imatas ruwana tiyan. Chayamun imachamun askha tukuykuna chayamun. Wataqmanta ñuqanchisqa wakichinchis unas chiqatapuni chayamun kay. Pero qhawakuyatsuman Dios ñuqanchikwan khushka kashan chayqa runas hamuspa uyarichunku kay evangelio salvacionta chaypi qhawayatsunman chay Diospaq obran niqta Diospaq gracian niqta atinchis ruwayta ñawpaqman thaskiriy atinchis. David maqanakupi kasaspa chayman enemigos chayamun llakikunas chayamun chaypipis Dios yanapallantaq hasta altarman churaspa. Chaqatapuni wañunan karqa Davidqa. Davidqa mana wañunchu pitaq paynata wañurqa chay enemigo chay hatun hatun karay warmiqa chay wañu. 17 ñawirillasuntaq. Israelmanta riqa wañunan karqa chaypi gigante hatun karay wañuchimun sawayku chaypi. David mana imatapis samanchu maqanakus. Davidman qayllaykuspa paykuna jurasqanku imata parlarqanku Davidwari. Chaypi ñawiri atinchikchu khuska. Reyninchisqa wañunan karqa, fracasanan karqa. Uj iskay 15. Davidpa soldadosninqa mañarqanku amaña paykunawan khuska wañuchinkuna maqanakuman lluqsinanmanta hinamanta Israelpaq k'anchaynin ama wañuchisqa kananpaq. Chay yanapajnenqa chaypi jamorqa, chay enemigonta wañurpayacherqa. Davidpa runasnin chayta qhawaspa, kunan kuti Dios llank'an cheqatapuni Dios yanapawayku. Chanta qayllaykamuspa David, rey David nispa, mana ujtawan chay guerrata ñuqanchis wananchis tiyan. David chayta uyarispa ari allin kasan nispa. Ari ñuqapis qhawani saqra manchay kurajña kasqayta. Qankunallaman maqanakuychis batallaman nispa. Hinatachu pakakurqa Davidqa ñawirillasunpuni 18niyuqta. Chanta waj guerra kaypi lluqsimullantaq. Chaymanta Gob llaqtapi filisteoswan uj wañuchinaku maqanaku kallarqataq. Chay kutipiqa Sibecaí Usatitaqa Saf sutiyuq runata wañurparicherqa. Pikaypi kashan Sibecaí Usatita payqa wañucherqa. Pitaq karqa gigantespaq mirayninmanta? Iskay reyesmanta imata parlarqanku David. Qankunaqa qanqa Israelpata lámpara k'anchaynin kanki. Qan wañunki chay kay suyku wañunqanku nispa. Kunan qhawayku chay enemigos hatunkaray hamunku. Chayrayku parlarqanku mana ujtawan nispa. Tiyan razonnin kaypi Davidqa uyarispa runasninta pay qhipakunan karqa palaciopi chaypi samanan karqa. Pero David samanchu manachu? Imaraykutaq payqa mana samanchu? Imaraykutaq payqa mana samarqachu? Chantapis kurajña karqa, kuraj kasqanrayku sayk'un. Davidpa runasninpis mañasanku samananta. Qan wañunki chay Israelpa k'anchaynin wañurparenqa nispa. Kunan kuti casualidad niqllata chay yanapajnin hamusqa. Guerrapi tukuy maqanakunku, pita t'ukuriman was runapaq maqanakunankuta, ñawpaqta ñuqapaq nispa maqanakunku, pero kunan kuti Dios yanaparqa. Hinamanta uj ayudanteta rey David qhawaspa payqa peligroso nispa, rey wañunqa chay mana allinchu kasan nispa, usqhayta payqa wañurparicherqa chay maqanakuq runataqa. Qhipan guerrapi manaña lluqsinchu rey Davidqa. Kay iskay kaq guerrapi rey David qhipakurqachu manachu? Ma qhipakunchu. Imaraykutaq ma qhipakunchu wawqi masis? David imaraykutaq ma qhipakurqachu? Palaciopi payqa samaspa. Palaciopipis Facebook neta qhaway atiman guerrapi imaynatachus maqanakusanku usqhayta paykuna qhawanku. Palaciopipis David animakuy atin. Imaraykutaq pay ma qhipakurqachu? Kawsayninpi tiempon kan chayqa urmanqa, imapi urmanqa, huchapi urmanqa. Payqa mana atipay atinchu chay aychanpaq munayninta. Chay tukuy lluqsin payqa ma atinchu. Payqa atisaq nirqa, pero mana atisqanta qhawaspa payqa chay hatun maqanakuman riq. Pay qhawarqa chay enemigosnin payta wañuchiy munasqankuta, pero hinapis payqa guerrapi puni kayta munarqa. Guerrapi kasaspa payqa mana atikunchu kanpis, pero Dios imaynata payta yanapan, Dios kawsayninpi llank'arin. Chayrayku payqa samayta munan, Palaciopi samananta payqa guerra guerraman ripuytapuni munan. Iskay kaq guerrapi lluqsin. Watiqmanta enemigo chayallarqataq peligroso kasarqa chayqa. David wañurqachu? Mana wañunchu. Uktawan Dios yanapallarqataq. Hayk'a kutita yanaparqa? 22 chillanipi ñawirsunchis. Chay tawa hatunkaray runasqa Gad hallp'amanta Refaj mirayninmanta karqanku. Chaykunataq Davidwan yanapaqkunawan wañurachirqanku. Chay enemigosqa Davidpaq makisninpi wañurqanku. Hayk'a kutita? Tawa kutitachu? Hayk'a kutita? Tawa kutita nin. Qankunaqa tawa kutillata. David chaymanta samarqachu? Mana tawa kutillatachu. Payqa lluqsisallanpuni, payqa manchayta qhawanqa, imata qhawanqa? 10 kuti lluqsin chay, 10 kutita maqanakuman riqa. 100 kutita lluqsin chay, 100 kutita payqa qhawanqa Diospaq yanapayninta. Guerraman lluqsispa Davidqa peligropi kasan, situacionespi kasan, pero chaypi pay Diospaq obranta qhawayta atin. Kaypi salvación hap'iytawan wawqimasis iglesiawan khuska kashankichis, kay evangeliota tukuy suyusman apasankichis. Kunan tiempopi Dios chay hina munan kay evangelio tukuy k'uchuman chayananta. Qayna wata ñuqa yuyakuni campamento mundial niraq tukukusaqtin, niraq Boliviaman kutirimusaqtiy, ñuqayku napaykurirqayku, pastorta napaykurirqayku, rirqayku visitaq. Pastorta visitaspa pastor watuq Boliviamanta, La Paz llaqtamanta. Chaypi pastor waturqa hayk'a metrotaq alturan kasan? 4000manta astawan patapi kashan chay alturaqa nispa. Chayrayku askha wawqis Boliviamanta. Pastorqa t'ukurin tukuy wawqis La Pazpi tiyasqankuta. Boliviamanta wawqis invitawanku kunan ñuqa La Pazman rimunani, rimunani riqsiyta nispa. Nichu chayqa peligroso nispa. Allin kasan, mana peligrosochu kayqa. Ñuqapis kay La Pazpi tiyasani. Pastorpis munan hamuyta riqsiy munan La Pazta. Sapa campamento kaqtin Sudamericapi wawqimas Boliviamanta rinchis, ashkhita rinchis campamentosman, Perú, Argentina, Brasilman rinchis. Sapa campamentopi wawqimas invitanku pastorta. Chayrayku umanpi La Paz qhipakun. Chayrayku pay hamuy munarqa, chayrayku watuykacharqa. Chantapis hallp'amanta, chay hallp'a rantinanchismanta parlaspa, haqay tiempopi achachikalamanta rantiy munarqayku, videota ima apacharqayku, hina qhawachirqayku payman. Pastor kay hallp'ata rantiy munayku ñuqayku nispa. Kaypi kasayku chay huch'uyña. Chayrayku Diosman graciasta quspa kay mana tukuy yaykuy atinkichisñachu kay iglesiapi, chayrayku rantiy munayku feyniqta. Chayta uyarispa pastorpis ñuqapis yanapay munani nispa, chayrayku pay uj ofrenda apachimun iglesia La Pazpaq. Chanta payqa parlarqa, pastor ñuqayku Boliviapipis munayku orapunawaykuta Boliviapaq orananpaq ñuqanchispaq. Pastor hinamanta orarqa, oraspataq ñuqayku chayta grabayku, qankunapis uyarinkichis, uj tiempo qhawachiq kayku chayta. Pastor chaypi orarqa, imata orarqa pastor yachankichischu wawqis, wawqimasis? Ha rantiychis nin, Diospa gracianta hap'ispa chay hallp'a rantiychis nispa. Chantari? Dios yanapanawanchispaq, rantinanchispaq iglesiata La Pazpi. Chantari? Misioneros Boliviamanta lluqsinankupaq. Y kay evangeliota predicamunankupaj chanta imata orallarqataj? Qunqankichikñachu? Tukuy imata tukuy boliviano salvacionta hap'inankupaj tarinankupaj hinata pastor orarqa ñuqanchispaj kay Bolivia suyupaj. Qankuna chayta qhawariychis chay kay evangelio tukuy Bolivia k'uchusman chayananpaj ñuqanchik imata ruwananchis tiyan? Imata ruwananchis tiyan ñuqanchis? A predicananchis tiyan kay evangeliota. Kunan kuti Pastor Pablo shin visitan tukukusqamanta ñuqanchispata mana plan anual kapuwanchikchu kay Boliviapi. Planninchispiqa mayo killapi juniokama kapuwanchis hatun kaq seminario bíblico gira seminario biblicomanta 20 llaqtasman rinanku tiyan kunan muyurisanku ministros Boliviamanta muyuykusanku seminariosta ruwaspa. Chantapis kunan tukuy llaqtapi ruwasanku seminario biblicota. Tukukun Caranavi pisilla tukukun chanta Ororpi kallanqataq Monteropi kallanqataq Monteropi kunan sino tukun tukuy niqpi Riberaltamanta Cobijamanta Pando Trinidad tukuy niqpi tukuy niqman kay evangelio yaykusan chantapis sayarichimunayku iglesiasta pero situacionta qhawarispa kaypi imatachus ñawirinchis kikintay David wañuq hina kashan kanpis chay enemigosnin hatun karay kanku huk kuti paykuna Dios yanapasqanta David qhawarqanku pero Davidpaq runasninri paykuna pararqanku Davidman imata nirqanku paykuna? David mana hayk'aq lluqsinñachu guerraman kunanqa kunanpis Dios yanapallawanchistaq nispa. Kamanchu hina manachu? Iskay kutipi yanapallanqataqchu iskay kaqpi? Iskay kaq kinsa kaqpi Dios yanapanqachu? Askha feyniykichis wawqimas qankunaqta tawa kutipi ñuqanchis guerraman lluqsisunchis Dios yanapawasunchu? Phisqa kutipi Chayrayku Davidqa astawan astawan payqa guerraman riyta munan. Ya payqa yachan mana atikusqanta, pero payqa yachan Dios chaypi yanapananta, payqa Diospaq obranta qhawanqa hinamanta. Bibliapi Biblia ukhupi kayta ñawirispa sapa kuti Diosqa runasta sayarichin, sayarichispa Dios qun atiyninta, yachayta. Pero kay runa niqta, kay runa sayarisqa kasqanrayku Dios llank'ayta munan. Davidpaq tiemponpi imaytaq llarqa Dios? David hap'ispa chay Diospaq voluntadninta Dioswan ujlla ruwakuspa payqa ruwarqa hatun obrata rey David niqta Dios hina qhawarichikurqa. Jueces libropi haqay tiempopi mana kanchu reyes reyes Israelpi. Jueces niqta payqa sayarichin enemigos sapa kuti hamunku Israelman paykuna maqanakuq hamunku pero Israel llaqtakuna paykunaqa cautivos esclavos karqanku ñak'ariq kanku hinapi Dios paykunata sayarichin jueces juecesqa ujlla ruwakunku Dioswan Diospaq voluntadninta hap'ispa jueces niqta Israelta apaykachaq ujnin kaq juecesri tiyan chaypi uj runa Samson sutiyuq. Dios Diosqa Diosqa munarqa uj runata kay runata sayarichispa payqa salvacionta qunman karqa Israel llaqtakunapaq chaypi Samsonta sayarichirqa. Chay Samson atiyniyuq kaspa chanta ujllata ruwaspa sunqunta Diospaq sunqunwan haqay tiempopi filisteosqa conquistarqanku Israel Israel kaqkunata. Filisteos manchayta toryaq Israelkunata. Samsonqa ni imapischu pero Diospaq atiyninta hap'ispa Israelta payqa hark'aq. Kayta qhawarisun Jueces libropi. Tukuychu tarinkichis Juez librota 13 t'aqapi. Iskay chishlaynimanta pacha ñawirisaj. Sorapi Dan ayllu ukhupi uj runa Manoa sutiyoj karqa. Warmenqa mana jayk'ajpis wawayojchu karqa. Wijsallikuyta mana atej kasqanrayku. Chanta Tata Diosqa angelnin payman rikurispa nerqa: qanqa mana jayk'ajpis wawayoj kayta aterqankichu. Kunanri wijsallikunki, qhari wawataj nacechikunki. Israel llaqtakuna Diosta saqespa paykuna munayninkuta ruwaj kanku, juchallikuj kanku, Diospaj contranpi kasarqanku. Dios kay sajra ruwasqasninkuta qhawaspa imata kacharqa? Filisteosta Israelman. Chaypi haywarqa Israelpaj makisninman 40 watata esclavos hina paykuna kasarqanku. Paykuna manchay sufrej kanku, chaypitaj pinejtataj Samson sutiyuq karqa kay runaqa, warmi mamanqa estéril karqa. Pero Diospaj ángel nerqa payta unqus rikhurinanta. 4 chislaynin ñawirisun. Kunanmanta ama vinota ujyankichu, nitaq waj poqosqa ujyanastapis, nillataj ni ima ch'ichipaj qhawasqa mikhunatapis mikhunkichu. 5 chislayninta ñawirisunchis. Uj qhari wawayki tiyapusonqa, chay wawaykej chujchantaqa ama k'utuchinkichu, imaraykuchus chay wawaqa Tata Diospaj t'aqasqa kanqa, Nazareo nisqa. Manaraj nacekusqanmantapacha paymin israelitasta filisteospaj makinkumanta kacharichiyta qallarenqa, nispa nerqa Tata Diospaj angelnenqa. Samson imata ruwanan karqa? Israelkunata salvanqa. Chayrayku Dios gracianta qospa, atiyninta qospa, pay Israelta diriginanpaj, salvacionta qonanpaj Israelkunakama. Jaqay tiempo filisteos manchay atakaj kanku, toryaj kanku Israel kajkunata. Kay Diospaj palabra nejta uj wawa nacekorqa. Imaynata nerqanku tatasnin Jehová? Tukuy imata apakapunku, chuschantapis mana k'utunkuchu nispa. Chay wiñarispa Samson nejta qhawayatarqanku Diospaj hatun atiyninta. Chayrayku filisteos jamuj kanku maqanakuj, chay Samsonri wañuchej enemigos nispa. Pero chaypi Diospaj atiynin kasan. Chay nisqasninman hina Diosqa Samsonta sayarichiytawan salvacionta qoyta munarqa Israel kajkunaman. Chanta Samson nejta enemigos ashkha chinkamunku kanpis, pero Samson Diospi confiakuspa, Dios munan ayllayta apaykachanayta, salvasajchu manachu Israel llaqtakunata, hinamanta qhawarichin Diospaj hatun atiyninta. Kaypi qhawarisun 16 chislayninta. 16 t'aqapi 4 chislayninta ñawirisunchis. Jueces librota 16 t'aqapi 4 chislayninta. Chaymanta qhipata Sansonqa sonqonta suwachikorqa Sorek vallemanta Dalila sutiyuq warmiwan. Pay qhawan kanpis uj runalla kasqanta chay chhika enemigos hamuspa, payqa qhaparispa Dios llank'anqa nispa, payqa filisteokunawan maqanakuj. Dios qhawacherqa hatun atiyninta Samson nejta. Chantari kayta ñawirispa Payqa enamorakusqa chay warmimanta. Imata ruwan chanta chay warmi? Ah, chanta filisteomanta kurajkuna rirqanku Dalilawan parlaj. Nirqankutaq Sansonta ch'awkiyay tapuriy manchaytapuni chay hina t'ukuna kallpan hamusqanta imaynatachus atipayta atiykuman chayta hinamanta watasqa apayta atinaykupaq sapa ujniyku waranqa pachayniyuq qullqiskama kanman qusqayku nispa. Suqta chijllayninpi chaypacha Dalilaqa Sansonta nirqa munani willanawaykita maymantachus chay chhika t'ukuna kallpayki hamusqanta imaynatataq watasqa kayta atiwaq mana kacharichikunaykipaq hinari nispa. Sansontaq kutichirqa sichus wataykuwankuman qanchis ch'awara musuq waskhaswan chayqa kallpayqa pisiyanman chanta mayqin runa hinallaman tukuyman nispa. Hinapi filisteosqa kurajkuna aparqanku Dalilaman aparqanku Dalilaman ch'awaramanta ruwasqa musuq waskhasta chaykunamantaq Dalilaqa Sansonta mayt'urqa. Ñawpaqmanta Dalilaqa runasta pakaykuspa wasinpi chanta qhaparirqa Sansón filisteos hap'isuq hamusanku nispa. Sansontari chay waskhasta p'itirasqa phunu q'aytuspis kanman karqa ajinata ajinamanta filisteosqa mana yachayta atirqankuchu maymantachus kallpan hamusqanta. Chay enemigosnin yachaspa kayta qullqita quspa chanta waturqanku maymanta lluqsin chay hina kallpan nispa. Chayta yachay munayku chayta yachachiwa willawayku ñuqayku payta wataykusaqku nispa chanta wañuchisaqku nispa chanta qan qullqita ganakunki nispa. Samuel chayta uyarispa imatataq nin? Ch'awkiyasqa kasqanta. Imaynata ch'awkiyan? Imaynata ch'awkiyan? Warmi imaynata ch'awkiyan uqharita? Tukuy sunquntapis haywaspa hina. Ma yachanchikchu chay Dalila imaynatachus engañasan. Samson chayta qhawaspa uman waq ladoman ripun pay k'achita nispa. Imata pay chanta willawarqanchis? Mana kay chiqachu kasqankampis pero hinapis pay willawarqa. Payqa willarqa imantachus kallpan lluqsisqanta. Ñawpata payqa ma willarqachu imaynachus maymantachus kallpan lluqsisqanta. Chayman filisteo charqa chaypi p'itispa chay waskhasta payta wanchimunarqanku. Chay Dalila hayk'a kutita nirqa yachachinanta maymantachus kallpan lluqsisqanta. Kuna qhawarillasuntaq 16 chijllayninpi. Ñawirisunchis 19 qankuna ñawiriyatinkichis. Kay kutipi Sansonpa sunqunta yachaytawankama Dalilaqa filisteospaq kurajkunakuman willachirqa. Kunanqa hamuychik ari Sansonqa sut'inchawaña imatachus sunqunpi pakasharqa chayta nispa. Chaypacha paykuna Dalilaman rirqanku qullqita apaspa. Hinapi Dalilaqa Sansonta puñuchirqa umanta siriykuchispa arphisnin pataman. Chaypachataq waqyarqa uj filisteo runata Sansonpaq chay 7 simp'asninta k'utunanpaq. Ajinamanta Sansón mana kallpayuq rikurirqa. Kaypi Sansón sapa kuti chay warmi Dalilaqa mañarqa qan ninki munakuwasqaykita qan munakuwasqaykita ninki imaraykutaq qan llullakuwanki mana niwankichu maymantachus kallpayki lluqsisqanta nispa. Askha kutita mana Sansonqa kikintachu niq pero chay Dalila warmiqa waqaspa waqaspa parlaq. Imaynata parlan chay warmi? Ah, qanqa llulla kanki mana munakuwankichu. Munakuwankimanchu chayqa cheqata niwankiman, nispa. Samson munakorqachu manachu chay warmita? Samsonqa munakorqa chay warmita. Pero kunan kuti mana cheqatachu nerqa, Dalila ayqenqa ñuqamanta, nispa. Ma munarqachu Dalila ripunanta. Chayrayku tukuy sunqunwan pay maymantachus kallpan lluqsisqanta nerqa. Kaypimantachus ñawirinchis chunka 13 phisqa chijllayninpi niwanchis. Uj qhari wawayki tiyapusonqa chay wawaykej chuschantaqa ama k'utuchinkichu, imaraykuchu chay wawaqa Tata Diospaj t'aqasqa kanqa. Nazareo nisqa manaraj nacekusqanmantapacha paymin israelitasta filisteospaj makinkumanta kacharichiyta qallarenqa, nispa nerqa Tata Diospaj angelnenqa. Chay warmi Dalila kayta uyarispa yacharqa maymantachus kallpan lluqsisqanta. Chuschanmantachu kallpa lluqsin wawqi masis? Qankuna qhawariychis chayta. Samson maqanakuspa chuschanwan atipayta atiwaqchischu? Kaypi niwanchis mana chuschanmantachu. Chiqapunchari wawqi masis? Pay imata saqerqa? Payqa Diosmanta t'aqakorqa. Dios nerqa Samsonman, pay Diospi confiaspa, Diospa palabranta hap'ispa, Dios llank'an paypi. Pero chay warmi nejta, imata chay warmi mañarqa? Waqaspa, munakuwani, pero payqa ma munakuwanchu. Samson payta manchay munakurqa, pero payqa waqaspa, tukuy sunqunwan Samson payman nerqa maymantachus kallpan lluqsisqanta. Chaymanta kallpan lluqsin. Chaymanta chayman chayaspa wataykurqanku, chaymanta 7 kay 19pi lluqsin. 7 mayt'usqa chuschasninta chaypi k'uturasqanku, chaymanta payqa karunchakurqa paymanta. Samsonqa chay warmimanta enamorakuspa, chay warmita munakuspa, payqa imata munarqa? Chay warmiwan kayta munarqa. Payqa Diosmanta t'aqakuspa Samsonqa imataq karqa kawsaynin? 20 chijllayninpi. Nerqa Samsonqa filisteos qampi. Chanta Dalilaqa qhaparerqa, Samson filisteos hap'isuq hamusunku, nispa. Samsontaq rikch'ariytawan yuyarqa ñawpaq kutispi hina kacharichikunanta. Hinapis mana yacharqachu Tata Diosqa payta saqerparisqanta. Chaypacha filisteosqa Sansonta hap'ispa ñawisninta urqhurparerqanku. Gaza llaqtamantaq aparqanku, chaypi broncemanta cadena watanaswan payta hap'ichikuspa carcelpi hak'uchina rumita muyuchicherqanku. Pay Diosta saqespa Diospis karunchakorqa Samsonmanta. Dios Samsonmanta karunchakuspa chaypi filisteos chayarqanku, payta wataykuspa aparqanku. Imaynata payta aparqanku? Ñawisninta urqhurparqanku, chantapis cadenaswan wataykurqanku, hinata carcelman aparqanku chay rumi molinusta muyuchinanpaq. Esclavo hina cárcel ukhupi pay kasharqa, mana ñawiwan ma qhaway atinchu. Chaypi Samson chaypi wañun. Samsonpaj kawsaynin chaypi tukukapun, hermanos. Kunan ch'isi iskay runamanta parlanchis. Ñawpaqta rey Davidmanta, Israelmanta parlanchis. David pay sayk'un kanpis guerrapi. maqanakus rin, pero payqa munan guerrapi kayta. Pitaq mayachanchu guerra peligroso kasqanta kaypi wañuyatin nispa. Uj kutitachu Dios yanapawan, iskay kuti, kinsa kuti, Diospis yanapallawanqataq nispa chiqatapunchari. Chayta qhawaspa mana atikuspa hinan. Pero Davidqa nirqa astawan allin guerrapi kanay. Amapis atikuchunchu, pero Dios yanapawanqa, Dios ñuqawan kanqa nispa. Ñuqapis Diospaq ruwayninta qhaway atisqa. Sapa kuti David guerraman lluqsispa Diospaq obranta qhawaspa paypata kallpan karqa. Ah, Dios ñuqawan kasan nispa. Sapa kuti enemigo chayaspa situaciones mana atikunchu, pero chayqa wañushanña kanpis, pero chaypi Dios yanapan. Chayrayku Dios Davidqa astawan guerraman rimunan payqa Diospaq yanapayninta qhaway munan. Pero chay Samsonri kunan ch'isi ñawirispa Samsonman Dios atiyta qurqa, kallpata qurqa, chantapis yachay qurqa. Payqa waranqa runasta mana imawan payqa wañuchiq enemigosninta filisteosta wañuchiq. Pero Dioswan kasaspa hinata qhawaspa Diospaq obranta Samsonqa enamorakusqa. Pimanta enamorakurqa? Payqa chay warminejta Diosta saqerqa, Diospaq palabranta saqesqa. Diosta saqespa Diospis karunchakurqa paymanta. Chanta enemigos chamurqanku, enemigos chamuqtin ñawinta urqhurqanku, chanta carcelman aparqanku chaypi wañunanpaq. Hinapi Sansonpa kawsaynin cárcel ukhupi tukukapun. Wawqimasis ñuqanchispis kikillantataq salvación hap'itawan. Iglesiawan khuska kan chayqa imata qhawasun? Hatun llakiykunas kaspa hinan, hatun ch'ampas kaspa hinan. Iglesiawan khuska, kay evangeliowan khuska pitaq fracasanqari? Pitaq wañunqa? Ñuqanchis wañusuma hina qhawakun, pero iglesiawan khuska kaspa fracasankichischu? Tukimata chinkachis saludniykichista, wawasniykichista qhawankichis, familiaykichista, imataq kaymanta ñawpaqman kanqa ma ima suyay kanchu ñuqanchispaq hina qhawakuspa hinan. Ñuqapis askha kutita hina qhawani, ñawpaqta hina lluqsin t'ukuykunas. Pero David hina peligroso kashan kanpis chay guerraqa, pero chayman rispa payqa qhawan Diospaq yanapayninta. Paypata mana kallpan kanchu, ma atinchu, ma yachaynin kanchu, pero Dios payta yanapan. Chay yanapayniqta tawa kutita payqa hatuchis enemigosta, hatunkaray runasta wañuchirqa. Ari ñuqanchis wawqimasis kay evangelionejta kawsakunchis, ruwanchis kay evangeliopaq. Hina enemigo chayamun, chanta enemigo niwanchis qan wañunki, fracasanki nispa, qan chinkachinki, hinata niwanchis. Chayta uyarispa, chay t'ukuyta uyarispa, wawqimasis imata ruwankichis? Parlaspa. Ama riychu, amaña evangeliopaq kawsaychu nispa, amén, aleluya, manaña kawsaqchu. Astawan kay kawsayniyman dedicakusaq nispa. Davidpis hinatachu ruwarqa? Runasnin paykunaman ama uktawan hamuychu guerraman nispa. Manaña hamunkichu guerraman nispa nirqanku. David uyarirqachu paykunata? Mana uyarirqachu. Ah, ñuqa astawan munani guerrapi kayta, risaq iglesiawan khuska kay evangeliopaq kawsasaq nispa. Tukuy enemigusta Dios wañuchinqa, allinyachinqa. Amén, wawqimasis. Chanta waq runamanta parlanchis. Samsonpis kikillantataq Dios sayarichin payta, Dios payman qurqa, chanta payta apaykachamunarqa, Diospaq atiyninta qhawachimunarqa, pero Samson astawan sunqunta haywapurqa. Mayman haywarqa sunqunta? Pitaq kashan chay Dalila? Pitaq qankunata Dalilaykichis kashan, hermanos? Qankunapis enamorakunkichischu Dalilamanta? Kaypi Dalilaman parlaspa pitaq kasan? Ah, kay aychanchis kasan, kay aychanchis munan, Aycha muna, aychaykichis kusisqa kasan, qankunapis kusisqa kasankichis, qankuna munakunkichis aychaykichista. Kikillantaq, aychaykichis munan chayta. Qankuna ujlla ruwakunkichis aychaykichiswan chayqa, chay aychaq munayninta ujlla ruwakun. Chay kashan enamorakuy. Chayta munarqa Samsonqa. Chanta karunchakurqa Diosmanta. Chanta chay warmiwan kasaspa Kay cuerponchis kusisqachus kashan, contentos, alegres kashan, pero jinamanta Diosmanta t'aqakorqa. Chanta jinapi tukuymata payqa ñawinta urqhuchikorqa, kawsayninta ima chaypi chinkacherqa. Kikillantataq hermanos kawsayninchispipis iskay runa nejta Dios qhawachiyta munawanchis qankunapis iglesiawan Abraham sanki chayqa ima situacionpis chayamunqa hatun ch'ampa chamunqa mana huch'uychu nin Bibliapiqa hatun nin chay hatun imata kasan hatun karaq runata hayk'a dedosnin kan suqta chakinpipis suqta dedosllata y yupaykusun chaypiqa yupaykusun q'alata chayqa 24 dedoyuq kanku. Phisqa dedoswan tukuy ima ruwayatin suqtawan astawan ruwayatinku astawan kallpayuq kanku chay gigantesqa. Tukuy paykuna wañurqanku Davidpaq makisninpi. Bibliapi hina nisawanchis hina qillqasqa kasan Davidpaq makinpi wañusqankuta. Pero hermanos ri iglesiawan kay evangeliota apaspa kay evangeliopaq kawsaspa Dios waranqa kutita yanapasunqachis waranqa waranqa kutita sapa p'unchay sapa kuti ñuqanchis kawsaspa kay evangeliopaq chaypi Dios kasanqa. Dios yanapawasun tukuy imapi chantapis kachamunqa ayudantesninta chayta qhawayatisun pero ñuqanchisri kayta qhawaspa kawsasun chayqa sunqunchis chayman churasun allin tiyaspa chay aychanchispaq munayninman hina tiyaspa ñuqanchispis Dios mana yanapayta atiwanchischu. Dios imaynata Samsonmanta karunchakurqa Samsonqa ni imapis ñachu karqa ima huch'iy ch'ampapi chamun chayrayku fracasankichis kunan ch'isi tukuy wawqi masis tiyakuychis kawsakuychis evangelio niqta Dios apaykachasunqachis qankunata khuska kaspa Dios bendicionninta qusunqachis kaykama kuna ch'isi compartisunchis.